Timor-Leste Estadu ida, soberanu ida iha rejiaun no iha mundu. Timor-Leste fundadór no pioneiru ida ba organizasaun intergovernamentál hanaran G7+, ho nia país membru hamutuk 20 iha kontinente Áfrika, Ázia no Oseanu Pasífiku. Entre dezafiu no espetativa oioin, Timor-Leste nia advokasia iha nivel internasionál, liuhusi organizasaun G7+, hatuur no hamorin ona rai no povu ida-ne'e perante komunidade internasionál. G7+ eziste ho prinsípiu apoia nasaun membru sira oinsá partilla esperiénsia ba malu, hodi promove pás, nune'e mós kooperasaun frájil to frájil, hodi hakat ba reziliénsia no tama ba dezenvolvimentu. Iha fulan Novembru nia laran, organizasaun G7+ liuhusi misaun observasaun eleisaun MOE desloka ba Guiné-Bissau hodi observa eleisaun prezidensiál no eleisaun parlamentár. Antes desloka ba Guiné-Bissau, ekipa hasoru malu iha Lisboa, Portugal, hodi ko'alia kona-ba atividade saida de'it maka ekipa misaun sei hala'o durante halo observasaun direta ba eleisaun prezidensiál no parlamentár iha Guiné-Bissau. Ekipa G7+ ba misaun observasaun eleisoens ba Guiné-Bissau ne'e, ohin ami hasoru malu iha G7 Plus Hub iha Lisboa, hodi diskute ajenda importante rua. Primeiru mak hodi haree hamutuk kona-ba programa ne'ebé mak ekipa ne'e atu halo, komesa aban ne'ebé mak atu arranka ba Guiné-Bissau, no mós programa ne'ebé mak sei halo hodi observa kampaña antes das eleições, no atividade ne'ebé mak atu halo durante dia loron das eleições, dia 23 de novembro de 2025, no mós haree ba atividade depois das eleições. Hafoin enkontru koordenasaun iha Lisboa, Portugal, ekipa desloka ba Guiné-Bissau iha loron 18 fulan Novembru. Durante estadia iha Guiné-Bissau, iha loron dahuluk, ekipa misaun observasaun husi G7+ hasoru malu ho Komisaun Nasionál Eleisaun Guiné-Bissau, hodi introdús servisu misaun nian no prepara observasaun ba eleisaun prezidensiál no parlamentár iha nasaun ne'e. Iha enkontru ne'e, xefe misaun observasaun eleitorál, Cristina Joana Mitini, agradese ba CNE Guiné-Bissau tanba konvida G7+ atu partisipa nu'udar observadór internasionál iha eleisaun lejizlativa no prezidensiál. Introdusaun. Será que tem um plano? Informasaun, briefing. Obrigadu. Ya, bom dia. Ya, em relação a essa última questão, e realmente a CNE lança sempre uma comunicação no sábado, apelando votos aos cidadãos. Mas não é assim uma coisa de encontro com um grupo de observadores. A não ser tudo aquilo que os observadores querem saber, que seja a reunião como esta, ou, eventualmente, porque tem ponto focal, alguma questão que vos interessa, podem, através desse ponto focal, fornecer alguma questão e que nós sempre vamos responder. Issued a preliminary statement immediately after the vote and a final report with concrete recommendations for the electoral reform and the strengthening of national cohesion. E finalmente vai emitir uma declaração preliminar imediatamente após a votação. E um Tuir Mitini, iha ámbitu kooperasaun frájil ba frájil, G7+ nian, organizasaun ne'e forma ekipa misaun observasaun eleisaun, ne'ebé kompostu husi reprezentante ofisiál sira husi CNE, São Tomé e Príncipe, Timor-Leste, Ilha Salomão, hamutuk ho ofisiál sira G7+, hodi observa eleisaun jerál sira iha Guiné-Bissau. Misaun ne'e mós serve hanesan oportunidade atu troka aprendizajen no fahe esperiénsia entre nasaun membru sira. Prezidente interinu CNE Guiné-Bissau, Mpabi Kabi, atu agradese ba misaun observasaun eleitorál G7+, tanba responde karta konvite atu observa eleisaun jerál ne'ebé sei realiza iha Guiné-Bissau. Iha loron tuirmai, delegasaun halo observasaun ba eleisaun antesipada ba Forsa Armada no Polísia, inklui ba funsionáriu sira ne'ebé servisu diretamente ba eleisaun jerál prezidensiál no lejizlativu nian ne'ebé realiza iha loron 23 fulan Novembru tinan 2025. Votasaun dahuluk ne'e realiza iha rejiaun Bissau, ne'ebé hetan partisipasaun másimu husi Forsa Armada no Polísia Judisiáriu sira. Prezidente Komisaun Rejionál Eleisaun Bissau, Abu Kabar Sidiku hateten, objetivu husi votasaun antesipada oinsá sira vota uluk, Nune'e, to'o loron eleisaun, seguransa sira foku ba mantein seguransa hodi asegura prosesu hotu la'o ho di'ak. Neste caso, a votação antecipada é prevista na lei, portanto, os paramilitares, os militares, e assim como pessoas identificadas na lei que podem votar antecipadamente, estão a cumprir este preceito legal. Portanto, ao nível do setor autónomo de Bissau, o setor autónomo de Bissau é constituído por 29 círculos eleitorais, né? O setor autónomo não, seis círculos. O país tem 29 círculos, o setor autónomo de Bissau tem seis círculos, que começa do círculo 24 até o círculo 29. Portanto, abrimos seis assembleias de voto, neste caso, que correspondem a cada círculo eleitoral. Portanto, abrimos na hora prevista, às 7 de manhã, e vão decorrer até às 5 da tarde. Portanto, é um processo de votação que está a decorrer de uma forma normal. Iha fatin hanesan, xefe operasionál G7+, Félix Piedade, hateten, hanesan observadór ba eleisaun prezidensiál no parlamentár iha Guiné-Bissau, afirma observasaun dahuluk ba votasaun antesipada nian ne'ebé fó oportunidade liu ba polísia no forsa armada sira ne'ebé sei labele vota iha eleisaun jerál tuirmai. Aleinde ne'e, ekipa misaun observasaun eleitorál husi G7+ halo enkontru ho partidu polítiku sira hodi rona sira-nia vizaun no prioridade bainhira na'an iha eleisaun prezidensiál no parlamentár. Xefe ekipa observasaun, Cristina Joana Mitini, introdús objetivu misaun G7+ nian, ne'ebé foku atu apoia prosesu eleitorál kredivel, transparente no inkluzivu. Nia salienta katak eleisaun livre no justu mak fundamentál atu hametin governasaun demokrátika, pás no estabilidade iha nasaun. Diretór Kampaña Lejizlativa Partidu Plataforma Republikanu, Ilídio Vieira Ti, hamutuk ho Ministru Planeamentu, Ekonomia e Integrasaun Rejionál Soares Samba, hato'o agradese ba ekipa misaun observasaun eleitorál G7+ nian, ne'ebé responde konvite CNE atu observa eleisaun jerál. Sambu saúda inisiativa G7+ no nia vontade atu halo misaun ida iha Guiné-Bissau, hanesan parte hodi apoiu kontínua ba Estadu membru sira. Ilídio Vieira Ti subliña mós kontribuisaun importante Timor-Leste ba sistema eleitorál Guiné-Bissau, liuliu iha tinan 2014 no 2018, ne'ebé ajuda halo sufrájiu ho di'ak. Antes ekipa observa eleisaun prezidensiál no parlamentár, ekipa misaun observasaun eleitorál husi G7+ halo observasaun ba kampaña ikus husi kandidatu na'in-rua, mak Umaru Sissoco Embaló, atuál Prezidente Repúblika Guiné-Bissau husi Partidu Plataforma Republikana, no Fernando Dias da Costa, kandidatu independente. Ohin loron, ekipa G7+ halo observasaun ba kampaña husi kandidatu prezidente na'in-rua, iha fatin ne'ebé mak diferente. Primeiru, iha kandidatu prezidente Umaru Sissoco, atuál prezidente Repúblika Guiné-Bissau nian. Ita observa ninia kampaña iha Biombo. Iha ne'ebá ita bele haree katak situasaun em jerál la'o kalma, ho pás. Komunidade ou apoiante sira ne'ebé mak mai marka prezensa hotu-hotu, ema hotu-hotu iha ne'ebá ita bele haree katak sira hotu-hotu kontente, dansa, partisipa iha atividade kampaña ne'e ho di'ak, la iha problema ruma ne'ebé mak ita nota. Ema hotu-hotu iha ne'ebá iha la'ós mane de'it, feto mós iha, labarik ki'ikoan mós iha. No ita mós nota katak ohin ema ho defisiénsia mós balun marka prezensa. Maski númeru kala ohin na'in-rua de'it. Mas em prinsípiu ohin situasaun la'o di'ak tebes. Nia esplika, husi kampaña rua ne'e, hatudu tebes sira-nia maturidade, tanba durante ekipa nia viajen halo observasaun ba fatin kampaña sira-ne'e, haree katak apoiante husi kandidatu rua ne'e sees malu iha estrada mós la book malu, nune'e hatudu maturidade husi povu katak sira apoiu kandidatu diferente, maibé respeita malu. Apoiante husi kandidatu rua ne'e hasoru malu iha dalan, mas sira la book malu. Ita-nia kareta liu husi klaran, husi apoiante husi señór kandidatu prezidente Umaru Sissoco ne'e la'o estrada sorin, señór Fernando Dias ne'e la'o sorin, mas sira la book malu. Ne'e hatudu katak hanoin maturidade polítika ne'ebé maka husi komunidade sira, maski sira fó apoiu ba kandidatu ne'ebé mak diferente, husi partidu la hanesan. Tanba ida husi partidu atuál governu, ida fali husi partidu opozisaun. Mas sira respeitu malu, sira rona malu, ida-ne'e mak ha'u hanoin importante. Nia salienta, iha observasaun ne'e rasik nota katak, situasaun hotu la'o di'ak tanba hetan seguransa másimu husi militár no polísia ne'ebé tun ho atributu seguransa nian kompletu. Iha loron 23 fulan Novembru mak loron ida ne'ebé Guiné-Bissau realiza eleisaun prezidensiál no parlamentár, hodi hili sira-nia líder foun ba mandatu prezidensiál tinan 5 no lejizlativa tinan 4. Atividade sufrájiu iha Guiné-Bissau ne'e misaun observasaun husi organizasaun G7+, ne'ebé lideradu husi xefe misaun observasaun eleitorál, Cristina Joana Mitini, akompaña husi diretór operasionál G7+, Félix Piedade. Diretór operasionál G7+, Félix Piedade hateten, eleisaun iha Guiné-Bissau la'o ho demokrátiku tebes, no bazeia ba norma ne'ebé iha tuir observasaun la iha irregularidade no sírkulu eleitorál loke ho pontualidade, no sidadaun sira entuziazmu partisipa hodi hili líder ne'ebé sira fiar. Ekipa G7+ halo ona observasaun ba abertura eleisaun jerál nasionál Guiné-Bissau, dia 23 de novembro de 2025. Ekipa bele haree katak sentru de votasaun ou sira-ne'e sira bolu sírkulu eleitorál, kuaze ohin loke tuku 7, no prezensa ona hotu husi ofisiais sira ne'ebé mak toma konta iha kada meza. Ita mós nota katak iha abertura ida ohin nian, marka prezensa mós observadór internasionál lubuk ida ne'ebé mak iha ne'ebá. Em jerál, situasaun hotu-hotu la'o di'ak, hakmatek, povu sira mai forma iha ne'e para atu bele ezerse sira-nia direitu. Ohin loron ita bele haree katak prosesu ne'ebé mak baibain halo abertura kuaze hanesan mós lala'ok ne'ebé mak hala'o iha nasaun sira seluk, inklui mós iha Timor-Leste rasik. Wainhira depois de abertura, ofisiais meza rasik maka halo uluk votasaun. No diferente ne'ebé mak ita nota katak sira iha ne'e ofisiais iha na'in-tolu de'it iha kada meza, wainhira halo abertura. Depois ida-ne'e, sira fó oportunidade ba fiskais partidu sira. I buat ida ne'ebé mak diferente mós ita nota katak ohin mós, antes sira fó oportunidade ba eleitór sira atu vota, sira loke uluk envelope husi eleisaun, votasaun antesipada ne'ebé mak halo loron rua antes ba forsa militár sira ou polísia sira, no sira tau ba urnas tuir eleitór sira rejistu iha ne'ebé. Tuir nia, ekipa misaun observasaun eleitorál G7+ halo observasaun hahú husi abertura eleisaun, prosesu votasaun no enserramentu, hodi asegura katak kobre prosesu ne'e hotu, nune'e bele hatene lala'ok eleisaun ne'e rasik. Ekipa G7+ sei halo observasaun husi abertura, prosesu de votasaun, to'o enserramentu. Ne'ebé ita sei asegura para ita kobre prosesu ne'e tomak hotu, atu bele komprende lala'ok husi eleisaun ne'e rasik ne'ebé mak hala'o iha Guiné-Bissau. Tuir dadus ne'ebé Tatoli asesu husi rejiaun sira-ne'e, iha sírkulu eleitorál hamutuk 29, totál meza asembleia votu 3728, no dadus eleitór ne'ebé rejistadu partisipa iha eleisaun ne'e hamutuk 966.159. Hafoin observa eleisaun, observadór G7+ rekomenda pontu prinsipál hodi fortalese transparénsia eleitorál iha Guiné-Bissau. Misaun observasaun eleitorál G7+ aprezenta relatóriu preliminár kona-ba eleisaun jerál prezidensiál no parlamentár iha Guiné-Bissau durante konferénsia imprensa konjuntu ho misaun observadór internasionál sira seluk, mak hanesan MOE, Komunidade País Ko'alia Lian Portugés, Komunidade Ekonómika Áfrika Osidentál, no Uniaun Afrikana. Iha konferénsia imprensa ne'e, kada misaun observasaun aprezenta ida-idak nia relatóriu, hodi rekomenda pontu prinsipál sira atu hadi'a prosesu eleitorál Guiné-Bissau iha futuru. Xefe Misaun Observasaun Eleitorál G7+, Cristina Joana Mitini, hateten, G7+ nu'udar organizasaun intergovernamentál, halibur nasaun afetada ho konflitu hamutuk 20, inklui Guiné-Bissau, ho objetivu atu promove pás no estabilidade liuhusi partilla esperiénsia. Sujestaun sira-ne'e maka presiza investimentu forte iha edukasaun sívika atu promove demokrasia no reforsa instituisaun sira, presiza mellora formasaun ba polling staff hodi garante prátika di'ak no konsistente. Asembleia votu tenke harii iha fatin nakloke ho área dezignada sira ne'ebé asegura distánsia apropriada entre ofisiál sira iha estasaun votasaun. Kabina votu tenke asegura didi'ak votante nia opsaun. No mós Komisaun Nasionál Eleisaun tenke hametin ninia kanál komunikasaun ho públiku liuhusi plataforma dijitál sira. Hafoin realiza eleisaun liu loron balu de'it, grupu militár iha Guiné-Bissau deklara hasai podér polítiku nasaun nian no halo golpe Estadu. O Alto Comando Militar para a Restauração de Segurança Nacional e Ordem Pública acaba de assumir plenitude dos poderes do Estado da República da Guiné-Bissau. Profundamente comprometido com os valores de segurança nacional, paz civil, da defesa da integridade territorial e independência da Guiné-Bissau, o Alto Comando Militar para a Restauração de Segurança Nacional e Ordem Pública reage. Ho golpe Estadu ne'ebé militár halo, Uniaun Afrikana no Bloku Rejionál Áfrika Osidentál iha komunikadu konjuntu hatudu preokupasaun maka'as kona-ba anúnsiu golpe Estadu nian. Liuhusi reuniaun Uniaun Afrikana suspende kedas Repúblika Guiné-Bissau husi partisipasaun iha atividade hotu-hotu Uniaun nian, nia órgaun no instituisaun sira to'o orden konstitusionál restaura iha nasaun. Aleinde ne'e, Sekretáriu-Jerál Nasaun Unida, ONU, António Guterres, liuhusi ninia portavós, hatudu preokupasaun maka'as kona-ba akontesimentu sira iha Guiné-Bissau, no kondena maka'as golpe Estadu ne'ebé halo husi elementu militár sira, no tentativa hodi sobu orden konstitusionál iha nasaun Áfrika Osidentál ne'e. Hafoin golpe Estadu, Altu Komandu Militár iha Guiné-Bissau, Xefe Estadu Maiór Ezérsitu Horta Inta, asume knaar hanesan Prezidente Repúblika Tranzitóriu, no liu loron balu de'it Horta Inta nomeia xefe governu Guiné-Bissau mak Ilídio Vieira Té, no fó mós pose ba membru governu 28. Daudaun ne'e Guiné-Bissau lidera husi ezérsitu militár ne'ebé halo liuhusi golpe Estadu.